proovime korra seda. Pidime niimoodi. Okei. Nii. Tervist! Oleme siin ilusas looduskaunis kohas ja hakkame täna küpsetama Tartu millipitsat. Ja selleks, et kõik hästi välja tuleks, olen ma kaasa võtnud vana, hea, pensionine läinud showbarman Tarmo, kes on tegelikult ka väga hea grillmeister. Tänase saate külaline on saanud elutööpreemia panuse eest Eesti grillikultuuri arendamisse. Sinu suure edu lugu algas ju tegelikult aastal 1996 ja miks just selline valik, miks mitte metsa või autoäri või hoopiski kinnisvara, miks parmik ju? Et sel ajal ma õppisin Eesti merehariduskeskuses ja sai tööle mindud Stockmanni kaubamajja. Ja kuna mul hakkas see töötamine nii väga meeldima, siis lõpuks ma olingi täiskohaga seal algusest kalameister, lõpuks lihameister ja sealt see asi lihaga alguse sai. Et sealt edasi liikusin juba Rakvere lihakombinaati. Nii et tegelikult Stockmann ja Rakvere lihakombinaat andsid mulle sellise hästi kõva fundamendi. Rakveres sai tohutult palju tööd tehtud ja ma olin seal tootejuhtametilt just lihade peal ja kogu see liha areng nagu Eestis arenes siis nagu väga kiiresti. Et tegelikult sellist marinadis lihade valikut pole kuskil eriti maailmas kui Eestis. Ja aegade jooksul olen teinud ka teistele lihatööstustele siin konsultatsiooni ja tootearendust, et Rakveres sai töötatud kokku 10 aastat, mis oli nagu väga pikk aeg ja see oli selline põnev aeg. See Rakvere lihakombinaadi ja Stockmanni aeg oli selline kõva nagu algus asjale ja tegelikult sealt see asi nii edasi läkski, et see oma ettevõtlus oli nagu asjade loogiline käik ja kuna Rakvere ajal ma käisin palju ka igasugu barbecue võistlustel, käisin ka mõjal maailmas reisimas, oli väga palju tööreise, ka barbecue võistlusi, me saime ka isegi võistkonnaga barbecue võitlejaid, saime Euroopa meistrivõistlustel esimese koha. Nii et kõik see asi kokku ja samal aegselt ma kirjutasin esimese raamatu, liharaamatu aastal 2004-2005 tegime juba barbecue raamatu koos Priit Toomitsa ja Tiit Revega. Ja eks ma tundsin, et on võimalus juba ise midagi teha, sest vaikselt Rakvere kõrvalt sai mõned sellised grillimised üritustel tehtud. Et väga palju aitas asjale kaasa Auris Rätsep, sest Auris Rätsepaga koos me lõime Eesti grilliliidu. Ja siis ma alustasin oma tööd ka Grillfesti peakohtunikuna. Et see andis väga palju nagu hoogu juurde ja me tegime koostöös siis ka Eesti Rahva grillikooli, mis oli selline mõnus ürituste sari, kust me käisime siis laatadel grillimas ja rahvast õpetamas, nagu kuidas õieti grillida. Et see oli väga kõva asi, et see oli nii, et iga täistund algas ja 45 minutit oli koolitus ja niimoodi 6 korda päevas, et seda sai tehtud just 1, 3 või 4 suve järjest, et kõik see andis väga suure hoo sisse ja loomulikult siis tuli ka juba televisioon mängu. Väga põnev oli osaleda ka tegelikult reporteri saates, kus me aastaid tegime grillinippe, selliseid minuti ja 2 minuti nippe, et see andis väga palju kogemust juurde, lisaks uusi kliente cateringi alal ja nii edasi, et see oli ka üks asi, mis kindlasti andis palju hoogu juurde. Millal ja mis moodi sa said aru, et sa oled Eestis saavutanud tasemelt absoluutselt tippu, et nüüd võiks minna ja rammu katsuda ka ametivendadega piiri tagant? Üldiselt ma olen eluaeg selline hästi suur töötegija olnud, et kõik, mis on saavutatud, on mingi meeletu tööga ja rabamisega tehtud. Et ütleme nii, et kõik sõbrad ütlevad mulle, et sa võiksid poole vähem tööd teha, et nagu too much. Aga tegelikult see Eestist ära minemine tuli mul aastal 2008 ja sellega tegelikult kaasnes veelgi suurem töö tegemine, mida ma alguses arvasin just, et ma lähen ära ja võtan natukene vabamalt. Aga kuna sai kolitud Inglismaale, siis hakkasin tööle seal ühes restaurani ketis Bowdins Barbecue, kus ma olin siis 2 aastat toitlustusjuht restaurani ketis. Ja see nõudis nagu meeletult energiat ja keele õppimist ja kõike, et see oli minu jaoks üks kiiremaid aegu minu elus. Sama aegselt sai ka ju Eestis käidud, suvel tegime Eesti Rahva grillikooli edasi, tegin ka mõningaid cateringe. Et see oli selline väga kiire aeg, aga sealt sai palju kogemust. Osalisin ka seal barbecue võistlustel, sain Inglismaal teise koha barbecue võistlustel aastal 2010 ja nii edasi. Peale seda tegelikult ma väga palju võistlustel ei ole ka osalenud, et siin mõned korrad on olnud, aga enamuselt ma olen siis nagu pühendunud tööle ja oma firma arengule. Ja tõesti aastast 2010 siis firma hakkas nagu jõudsamalt arenema, et siis nagu tekis selline kiirem areng. Nii et järelikult sinu isiklikus edu loos ei ole mängus mõni rikas sugulane, vaid sa oled ikkagi ise jalad alla saanud.
Jah, seda küll, et tegelikult nagu ma enne ütlesin, et tööd on väga palju tehtud ja eks kindlasti on tutvuseid ja seda sotsiaalnetworki väga palju olnud, et kõik need reisid maailmas, mis on aidanud üle maailmaselt tutvusi saada. Palju kogemusi andis tegelikult juurde ka International Barbecue Show kaubamärgi arendamine, mis me tegime koos välismaa sõpradega, käisime üle maailma grillikoolituse tegemas Austraalias ja ma ise käisin veel Maltal ja erinevates riikides. Et see oli väga põnev aeg, sõike 2010 kuni 2014. Sa oled juba aastaid ettevõtlusega tegelenud ja oma teemat ajanud ja sa oled jõudnud tippu. Kes palju teeb, see palju jõuab, räägime siin kas või raamatutest, koolitamisest, restoranidest, cateringist, see nimekiri jätkub veel ja veel ja veel. Et kuhu sa nüüd tänasel päeval oled oma fookuse sihtinud? Barbecue Entertainmenti põhitegevuseks on tegelikult läbi aastat olnud cateringide korraldamine. Et see on üks oluline osa minu elust olnud juba viimased 15 aastat kindlasti. Et see on siis erinevate privaatpidude, pulmade, sünnipäevade korraldamine, kus me pakume tegelikult täisteenust, et mitte ainult nagu cateringi, vaid ka tegelikult baariteenust, mööblit, nõusid, telke, kõike asju, et kogu see tervik lahendus koos teeninduse ja kõigega. Lisaks cateringile viimastel aastatel tegelikult viimase paari aastaga on tegelikult väga jõudsalt kasvanud hulgi- ja jaekaubandus. Ja täna on tegelikult nii, et meie käibest juba 60% moodustab tegelikult hulgi- ja jaekaubandus, et catering on juba jäänud alla poole, kuigi see osakaal on cateringil ka ja see tähtsus on väga suur, eriti suvel. Aga jah, hulgi- ja jaekaubanduses on kindlasti oluline osa veebipoel. Meil on oma veebipood ebbq.ee ja loomulikult toome maale erinevaid firmasid, kuskil 20 erinevat brändi. Müüme edasi veel paljusid ja müüme neid samu tooteid ka tegelikult kauplustesse. Et väga paljud kauplused, ka kaupluse ketid üle Eesti müüvad meie maale toodud tooteid, millest me saame osakese oma kogukäibest ja samamoodi siis lisaks restoranidele, horekasektorisse. Et siin on rida erinevaid tooteid, et näiteks see sama minu enda grillsüsi on siis grillsüsi Grillab, mis on minu enda kaubamärk. Väga hea kõrge kvaliteediga süsi ja samamoodi tuleb sealt juurde barbecue raab. Neid erinevaid sellised oma tooteid on veel, aga tähtsamatest kaubamärkidest võib siin nimetada võib-olla oliivõlisid, Muraglia oliivõlid, Balsamicodest, Venturini Baldini, Il Borgo, siis Maldon salt kindlasti, see on siis Helves sool, mis on väga hea ja mõnus, seda müüme Eestis väga paljustes kauplustes. Need tooted on palju tegelikult, siin on isegi ginid, Silent Pool gin, kuna elan tegelikult ikkagi kahe koha peal, et nii Inglismaal kui Eestis, et siis perekond on tegelikult Inglismaal Sarvis Londoni lähistel, et siis seal samas lähedal on Silent Pooli destilleri, kus siis toodetakse väga head maitsvat ginni, et selle sama ginni maale toojad oleme ka meie Eestis. Aga muidugi põhitegevuseks edasi müügi mõttes võib öelda kokkuvõttes, et on grillsüsi on väga suur osa, mis on meie nagu selline põhitoode ja kindlasti siis Kamado Chew. Kamado Chew on meil siin taustaks kogu aeg olnud. Kamado Chew ja üldse erinevad grillahjud on siis väga oluline osa ja just eriti suve hooajal. Et muidugi brände meil teisigi on Everture by Heston Blumenthal, on Masterpilt, on Ole Hickory, mis on suured Ameerika barbekahjud. Aga Kamado Chew on ikkagi mahult number üks ja neid me müüme ikka aasta jooksul midagi sinna 500 kanti võib-olla, et see kogus on väga suur Eesti jaoks ja see on nagu selline kindel kvaliteedi kaubamärk. Et kokkuvõtlikult võib öelda, et Kamado Chew on just nimelt see grill, mida ma julgen soovitada nii kodukokale kui ka professionaalile. See on kindlasti kõige parem valik. Ole hea, Enn, räägi, et kas kogu selle töörügamise kõrvalt jääb sul aega ka ise endale lustimiseks, nautimiseks, retseptide või metoodikate välja töötamiseks, nagu näiteks on see Dirty Steak? Fanni jaoks jääb aega kindlasti, sest tegelikult see töö, eriti cateringidel, ongi nii fun kui töö ühes koos. Ja muidugi kogu selle asja aluseks on väga hea tiim. Tiim, kellega me koos siis igapäevaselt asju ajame, et see on nagu raudselt maailma parim. Tänu sellele kindlasti Barbecue Entertainment on nii kaugel jõudnud nagu on. Sama lugu pulli ja ärja puhul restoranides, et see meeskond on super. Ja fun on igal juhul, sest et nagu ma ütlesin, töö ja fun käib käsi käes. Saad sen kuidagi võtta ühe sõnaga kokku ka, mis on sinu edu valem. Sa oled siin maininud sõna tiim ja meeskond, et kas sellega saab kokku võtta? Tiim ja meeskond kindlasti. Üks asi on ka tutvused ja kõik see, et sa suudaksid ennast läbi lüüa.
aga ma arvan, et kõige olulisem on nagu järjekindlus ja lisaks see, et enda nagu maksma panemise oskus, et kui sa oled kuskil läbirääkimist olnud, et see annaks nii lihtsalt alla, et sa mitte ei suruks jõuga neid enda asju läbi, vaid võtad seda nagu fanniga, mõnuga, argumenteerid ilusti ära, et korraliku eeltöö ja muidugi see meeletu töö, sest et ma ei tea, enda puhul ma võin küll öelda, et kui ma nii palju tööd ei teeks, siis ilmselt oleks poole vähem saavutatud. Et, ja muidugi unistused, et kui sa midagi väga ikka tahad, siis lõpuks selle saad ka. Enn, kas sinu jaoks on kõik saavutatud või on veel unistusi, mida ellu viia? Ma ei oskagi nii öelda, et eks kindlasti on, et ma kogu aeg unistan mingitest järgmistest asjadest ja ma arvan, et sellist meeletud töörabamist tahaks natuke vähem tegema hakata, et ikkagi saaks ka elu nautida. Ma loodan väga enne, et sinu unistused ja soovid täituvad ja mida muud, kui et ikka oleks ka kirge selle grilliahju juures. Tänud sulle ja tegelikult omalt poolt tahaksin kõigile soovida mõnusaid grillielamusi igaks päevaks, sest grillimine on ikkagi aastalingne tegevus. Ossi nene! Ja siit tuleb meie süte steak!